Dinosaurian. Dinosaurian yanu kaurundu. Meeta vasara million a keepe katapera, inam, Mesozoic yugayedi, mihimatu jeevattu, adbhuta jeevin visheshayak tamai, Dinosaurian. Siyaluma Dinosaurian, ekama kala paricchedayak tula jeevattune neha. Mesozoic yugayedi, Dinosaurian samaga, තවත් උරගයන් විශාල සංඛ්‍යාවක් ජීවත් වෙලා තියෙනවා. ඩයිනසෝරයන් පිළිබඳ අනාවරණය කර ගැනීම. ඩයිනසෝරයන් පිළිබඳව අනාවරණය කර ගැනීම. ඩයිනසෝරයන් වර්ගීකරණය. Dinosaurian, onge ukulsandi nirmane vieti akareanua, onithisia saha, sauracialis, pradana, kandadika katabidina. Dinosaurian ge ukulsandi nirmane vieti akare, tavat upakotasalta, beda dekvi heki. Onithisia. Stegosaurus. Ankylosaurus. Ornithopoda Pachycephalosaurus Ceratopsians Sauracia Theropoda Proseropoda Sauropoda Vivida dinosaurian jeevattu kala seema Dinosaur fossil. Fossil පිළිබඳ. Fossilයක් නිර්මාණය වන ආකාරය. Fossilීකරණය. Dinosaurයෙකුගේ මృత ශරීරය. Dinosaur යුගයේ හා ඉන්පසු මිහිමත ජීවත් වූවන්.